Ya bono ya gotamba chi'amabundu nchire aiga, mokiama amaboko ase more, gotamba neyere, nonya mwabuetwe, korengia ng'a omwesimwa mbuya mono ase egasi gwachakire engiya, tiga tobwaterane buna omonyaribari, tokore egasi amo, egento ngoteba omwesimigwa. Gwakorete buya mono na ebaara yaito ya Nyansancha ebekwe erari. Chibaara chiria kwarorire chionsi pi chibekwe erari, eyio nere egasi engiya. Naende gotebia epresident mbuya mono ase ekerogo keria gwachorete gia defence, iga epresident yaito ya Kenya tetwancheti. Mbuya mono mosike Ken Omanga naye mbuya ase ogocha, ekerogo kiago kia oboseneta. Naye gokoa ogambe buya buna ise agambete, buya mono omwesi bw'atogia. Asante.